Houkhiba December marigi ayuk pung mapal makhai taba aduwaida Tengnoupal District ki Leithao amasung Moltham khun anigi marakta Mihat Thina Hatpikhraba Meitei Naha gi Mapham da Revolutionary People's Front RPF na yawol gi Ikai Khumnaba Utlakli Lona Thingkraba lalhonglo asigi Deputy Secretary Publicity Robin Kumana kudek biduna thadorokpa cherolamana hai RPF na changsiliba ningtam yawol iho ase masagi tawfodraba thodang ni khanna saru yanaba amade RPF ki lanmi sanglo PLA ama oinaba training gi damak lakpa khulai paidaba anoba marup singi manungda athoba maruf tarahumdoi konjengbam megavanta mitei ningthauzam tomba mitei oinam loken mitei thingam roki mitei chingakham nethai atopa meng roshan mitei phanjobam Noren atopa meng leibak ngakpa mitei mayengbam roshan mitei Moirangthem Kingsan Meitei, Chongtham Lamdai Nganba atopa meng Chingu atopa meng Ibungo Meitei, Sawgaizam Krishnakanta Meitei, Maishnam Sanajauba, Phairoijam Malem Nganba amasung Laistram Arun atopa meng Sanathoi hairiba marup sing ase India gi Security Force amadi makhoina semgatuna thamba kuki mercenary gi makhutta thawaina pontha pikibani. Laikhidraba thoba tarahumdoi asi India ki khutsemna namduna ohelakpa Manipuri thokliba kangluf ki lan asida khun ngakpoina saruk yazarambadagi India laingangna siliba kangluf marshal yangthinabagi lalong asi yaningdaduna amasung maning tamba Manipur ama oidriba makhai tangdu laitana hingba ngamlaroi khangbadagi PLA da yawrokpa marup singni hairi Manipur miyamna changsiliba iraibak ningtambagi lantheng asida saru yazaba lakba kulai paidaba Maraibag ningba athoba tarahumdoi ase India gi Security Force amade makoina sel kulai amade laifamna chingba makhal khudingi mateng piraga yokhatuna thamba kuki mercenary gi apunba khutpuna makhut chalaba matungda hakchangi saruk sing fawba sokhanduna tamthina onairaba matungda yamna pangdabagi mongda hathiba adu miyoibagi lichanate terrorism gi kham thengba Thabakni amasung 1949 gi Geneva Convention gi Common Article 3 amasung Additional Protocols bu ngakna chatkani haina 1997 da Geneva da khudek pikraba amasung ngakna su chaliba RPF na yeknaba kupu gi phajadraba numit asigi thaudo ase International Court of Justice ICJ na chairak piba yaraba war crime ni haina lawi amadi condemn tawi India laingangna kuki mercenary singa se makhoiga wari sanaba yadaba atopa lalholup singi mathakta khulai oina sizinaduna proxy war sathahale kumjali singamaga chamapan marifugi matamda kuki boys commando semgatuna nagagi ningtam lan thengna hale masida maram oiraga kumjali singamaga chamapan marifutara kumdoigi kuki nagagi lanchao ama thoganki kuki gi loop semgatuna kuki homeland demand tawhale masina maram oiraga kuki naga kuki paite kuki marsingi marakta hana hankre haujingna kuki amasung Meitei anigi marakta kangluf ki lan thokhali haina India lenga ki mathakta cherola sina mara sirakli cherola sina hai ima singi mitagi sinthariba pi ki mamal RPF na lemna khak manghaloi ima singi mit ki pi uraga ningtam lanmi singda iraiba kaningbagi ugul wangkharhali Pangal thauna hena hapi masi yeknaba mayoknabagi sidahidagni nongmadi mit ki pi ga iroinana momol minoksu tamlakhini Iraibag ning tambagi lanjang asida thawai pamuba yawoloi kanasu leite India gi lamlo lanmi singna aikhoi gi ningtam lanmi amasung miyam kya yamna hatpa ngamgadage lamlo lanmi sing aside khusumal gi damak lakpani aikhoi de ima gi mina yotling thadatnaba lanthengnabani mangkraba ningtamba hanjindri fawba leptana lanthengna kini haina cherola sinama khatari